Kuasa selamanya. Jesus Tuhan Nuan meh Raja Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Jesus Tuhan Nuan meh Raja Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Jesus Tuhan Nuan meh Raja Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Sembah enggau puji Nuan ditinggikan Jesus Tuhan Nuan meh Raja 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 Amen. Ya Jesus. Nengah puji. Oh nengah sembah. Nama nuan di diketinggika. Nama Jesus Kristus siku aja ti diketinggika. Lalu jaku nuan mega madah Tuhan, lebuh nama Tuhan Jesus ditinggika, dia nuan deka ngempung orang, ngumpul orang, oh datai ngagai perintah nuan. Lalu orang deka beduyun-duyun datai ngagai perintah nuan. Jesus, oh yes Tuhan Jesus, amen. Indah lebuh maya malam Pentekosta tu ila Tuhan Jesus. Oh orang beduyun-duyun datai ngagai nuan mega Tuhan Jesus. Oh yes piak mega lebuh September 14, 15, 16 ba ba KK mega Tuhan Jesus alai suk anak anak sulung begumpuru begulai enggau family journey Tuhan. Oh yes ba lalu piak mega ba di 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 Miri Tuhan Jesus. Ya tribal gathering Tuhan. Oh mayuh lalu, lalu lebuh yes anak nuan muji nyembah nuan lalu ngeninggi ke nama nuan Tuhan. Lalu dia orang berduyun-duyun datang ngagai perintah nuan. Orang deka aus deka lapar datang ngagai nuan. Lalu ngaku nuan, ngaku nuan mah Tuhan, ngaku nuan mah juru selamat sida ya, ngaku nuan siku aja ti jadi keraja sida ya. Lalu tu mah kerinduan ati kami bak musim tu bak maya tu Tuhan. Ianya perintah nuan datai lalu peneka nuan nyada nyata nyadi. Lalu Jesus deka betakhta bak menua kami Malaysia tu. Jesus dari raja ati ari atas segala raja, Tuhan dari atas segala Tuhan. Jesus terima kasih. Jesus terima kasih. Oh yes. Oh haleluya. Oh ina bak typing mega Tuhan kami ninga. Yes, bisi pembangunan rohani. Oh dia Tuhan ingat ke ingat ke penerobosan lebuh mayanya Tuhan Junsung datai bak menuanya Tuhan Jesus. Oh dia gereja Methodist ditumbuh ke Jesus tu mamaya ya. Lebuh kami medak musim tu bak maya tu Tuhan. Nak amat. Nak lebuh nama Tuhan Jesus diketinggi ke. Oh Jesus deka ngempung orang datai ngagai ya. Oh orang berduyun-duyun deka datai ngagai ya. Tuhan terima kasih. Bak musim tu, bak maya tu. Maya ti cukup ya istimewa Tuhan. Oh ba alam rohani Tuhan Jesus. Haleluya. Ba malam Pentekosta ba Kuching ditu Tuhan. Lalu ba anak sulung ba KK din Tuhan Jesus begulai enggau family journey. Lalu tribal gathering ba ba uh, ba Miri ba Tuhan Jesus bulan 10 Tuhan. Lalu ba Taiping din mega Tuhan Jesus. Oh ngingat ke revival nyadi Tuhan terima kasih. Tok mama ya. Nuan bekerja ba menua Malaysia. Perintah nuan datai lalu peneka nuan nyata nyadi. Haleluya. Dalam nama Jesus. Haleluya. Amen Tuhan. Ba endur tu kami ngangkatka nama Nuan tinggi. Ba endur tu kami pechaya Tuhan ba tengah-tengah kami. Endur Tuhan ngempung kami. Hadirat Tuhan ngempung setiap pengidup kami. Kami pechaya kereja ajih Tuhan terjadi ba tengah-tengah kami. Indah lebuh kami nyebut nama Tuhan, jari Tuhan bekereja. Kuasa Tuhan datai ngagai setiap keperluan, ngagai setiap utai ti dipegunaka kami. Tuhan ngambi bagi, Tuhan bechampur tangan. Indah malam tu kami khusus besampi nyerahka menua kami ngagai jari Nuan. Tuhan, kami pechaya menua kami tu nyadi menua ti diberekat Nuan. Kami gaga ati kami diau likun ba menua kami. Taja iya Tuhan ari kemerdekaan tu ukai keseluruhan ngagai setiap pengidup ba Malaysia tu. Tang kami pechaya, kami beterima kasih laban kami diberi nuan 16 September ari Malaysia endur setiap negeri endur setiap menua digempung begulai nyadi siti perintah ti besai ba menua tu. Tuhan kami sebagai orang ti arapka Nuan ba endur tu, kami ngangkat nyerahka menua kami, awakka menua kami terus dilindung Nuan, awakka menua kami terus dijaga Nuan, lalu kami pechaya darah Nuan Tuhan malut menua kami tu Tuhan Jesus. Awakka setiap iku orang ti bekuasa indah ari Yang di-Pertuan Agong kami serahka ngagai jari Nuan. Perdana Menteri kami, Tuhan kami terus serah ke ngagai jari Nuan. Awak ke kuasa Tuhan. Oh ya, meri penemu dalam. Ya, meri sida iya wisdom. Kena uh, mai, kena ngempung. Oh menua kami tu Tuhan Jesus amat-amat jadi menua Malaysia ti udah uh, bulih kebebasan. Oh ya, kemerdekaan ti datai ari Nuan Tuhan Jesus. Awak ke ba pengidup kami tu Tuhan Jesus ba menua kami. Indah awakka kami nadai ngasaika tekongkong agi Tuhan Jesus, tang kami udah dilepaska, O Tuhan, ari semua utai ti nanchang setiap menua kami, Tuhan Jesus. Lalu kami besampi awakka, O penguasa-penguasa ti bisi indah ba ruang udara ba menua Malaysia kami tu, awakka ruang udara kami tebuka laban darah Tuhan. Kami besampi awakka darah Tuhan Oh terus nuji nguduska menua kami. Terima kasih Tuhan indah setiap menteri-menteri ti ngambi bagi kabinet ba menua kami. Oh Tuhan kami terus serahka ngagai jari Nuan. Awakka setiap bala menteri wakil rayat kami Tuhan nya nyadi wakil rayat ti udah di angkatka Nuan Tuhan Jesus mai kesatuan ngempung menua Malaysia kami. Oh terima kasih Tuhan awakka sampi kami malam tu awakka menua Malaysia tu nengah siti nama Malaysia awakka setiap suku bangsa begempung ba menua kami. Tuhan terima kasih indah awakka setiap suku terjaga dijamin oh lalu kami bisi keselamatan dalam semua oh utai ti nyadi ba menua kami kelebih agi Kedudukan setiap pengidup kami orang Kristian ti bisi ba menua Malaysia tu awakka setiap pengidup orang Kristian mega mega terus dijaga Tuhan Jesus lalu kelebih agi nuan ti nyaga kami nuan ti pengibun lalu nyadika pembela kami Tuhan nya meh oh Tuhan Tuhan kami Jesus Tuhan kami ti bekuasa ba menua Malaysia tu. Apai terima kasih terima kasih awak ke nadai siti suku ti ngasai ketinggalan tang lebuh kami merening nyebut menua Malaysia kami semua disatukan digempung indah kelebih agi ulih kuasa Tuhan kuasa Kristus ti nyadika ngempung kami terima kasih Tuhan terima kasih ke pengidup kami ti diau ba menua tu awak ke pengidup kami. Kami beterima kasih laban kami ngasaika pengelikun Allah Taala Jesus ti diau enggau kami ditu nya ti nyadika pemenang kami. Terima kasih Tuhan, kami rinduka menua kami. Ya, indah nama-nama utai ti uh, nyadi ba menua Malaysia tu semua nya jari Tuhan ti becampur tangan. Kuasa Tuhan ti ngambi bagi. Nya alai Tuhan, kami nadai pengirau laban kami udah ngengkahka semua tu ba jari Nuan. Ngengkahka nya ba jari Nuan, lalu ngengkahka semua pengarap kami ba Nuan siku aja. Terima kasih Tuhan, penuhka menua Malaysia tu enggau kemuliaan Tuhan. Enggau kemuliaan Tuhan. Indah awakka setiap suku iya ti bedau ngelala Nuan sampi kami awakka menua kami nyadi menua ti ngelala Nuan, ti betuaika Nuan Tuhan Jesus, ti ngaga Tuhan ti betahta tinggi. besai ba menua Malaysia tu Tuhan. Indah generasi kami seterusya, bala anak-anak kami, awakka Tuhan terus merekat sida. Lebuh sida diau ba menua Malaysia tu, tu nyadika menua ti udah disemayaka nuan Tuhan. Menua ti dipenuh berekat, susu enggau madu ngagai setiap anak-anak kami nyadi deka nyadi anak ti oh ya deka megai perintah menua kami, deka ngambi bagi oh ya. Nyadi orang ti besai ba menua kami Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan berkat ke menua Malaysia tu. Awakka menua Malaysia tu nyadi menua ti likun, menua ti selamat. Nadai bisi kuasa bayak nya kuasa ari luar, bayak nya kuasa ari dalaman nadai ulih ngambi bagi. Oh ya menceroboh penjarut. Tuhan awakka nadai ulih oh ngambi bagi ba menua kami. Tang sampi kami nuan Tuhan ti megai menua kami. Terima kasih apai, terima kasih. Terima kasih ke pemanah nuan. Berkat ke menua kami dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. basi. Urabashanalabalabalabashi. Haleluya. Shararabalabalabashanalabalabasi. Urabashanalabalabalabashi. Urabashanalabalabalabashi. Malaysia nginuan Tuhan. Rabashanalabalabalabashi. Haleluya. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan Jesus. Nang sigi amai Tuhan, Malaysia endang diempu nuan Tuhan. Oh Tuhan, nadai orang, nadai kuasa bukai Tuhan ti ulih ngerampas Malaysia ari nuan Tuhan Jesus. Apai, nuan ti udah ngengkah ke rencana nuan Tuhan Jesus ba menua Malaysia. Nuan ti udah ngengkah ke pelan asal nuan Tuhan Jesus ba menua Malaysia Tuhan. Apai, nadai kuasa kuasa ti bukai Tuhan ti ulih nagang, ti ulih nyekat Tuhan Jesus berkat nuan dibubuh ngagai menua Malaysia. Eda ba malam tu Tuhan Jesus, kami besampi Tuhan, kami nyebut berkat turun ngagai menua Malaysia. Kami nyebut Tuhan Jesus, kami besampi, kami nyebut Tuhan Jesus pengidup datai ba menua Malaysia. Eda keamanan, keharmonian Tuhan Jesus. Oh datai ba menua Malaysia Tuhan Jesus. Apai kami besampi, kami sekali agi nyerah ke menua Malaysia jari nuan Tuhan. Awak ke menua Malaysia Tuhan Jesus. Jadi menua ti pemadu iya diberkat nuan. Jadi menua ti pemadu iya Tuhan Jesus. Oh Tuhan, oh Tuhan penuh enggau berkat nuan baka tusu enggau madu Tuhan Jesus. Ida ba dini dini endul uh, Tuhan rayat ti gidup uh, giga pengidup Tuhan Jesus. Tuhan kami deka ngasai ke Tuhan Jesus. Kami deka enjoy, kami deka Tuhan Jesus. Oh Tuhan menikmati Tuhan berkat nuan Tuhan Jesus. Ba menua Malaysia tu Tuhan Jesus. Kami besampi Tuhan nama-nama kuasa Tuhan pemetang, nama-nama kuasa-kuasa ti jai Tuhan je kuasa perumpak, kuasa-kuasa ti deka ngambi ulih ba menua tu di dalam nama Tuhan Jesus. Tuhan, Nuan ngemutus ke semuanya Tuhan. Oh kuasa sumpah Nuan deka ngemutus ke semuanya Tuhan Jesus. Apai terima kasih Tuhan. Kami besampi Tuhan Malaysia amai-amai Tuhan dibebas ke nuan Tuhan Jesus. Malaysia amai-amai Tuhan Jesus nyadi menua Tuhan Jesus ti dimeleka ke nuan Tuhan Jesus. Ida semua rakyat deka idup bebilang kaum Tuhan Jesus. Semua rakyat deka bebasa ke pangan diri Tuhan Jesus. Ida Tuhan Jesus kami ngasai ke keamanan Tuhan lebuh kami diau ba menua Malaysia tu Tuhan Jesus. Nama-nama utai dikereja kami Tuhan Jesus. Tuhan kami ngasai kebebasan nuan Tuhan Jesus enggau kami. Terima kasih Tuhan. Lalu kami besampi nyerah ke gerija-gerija ba menua Malaya dan cari nuan Tuhan Jesus. Tuhan sari pegila nya ari merdeka ba menua Malaya Tuhan Jesus. Tak sampi kami Tuhan ba gerija-gerija mega Tuhan Jesus. Oh di dalam nama Tuhan Jesus. Tuhan sida deka ngasai ke Tuhan kebebasan nyembah nuan. Sida deka ngasai ke Tuhan Jesus kebebasan Tuhan Jesus. Oh ngiga nuan Tuhan Jesus. Nama-nama utai dikereja Tuhan. Ina ba menua kami Sarawak mega Tuhan Jesus. Kami besampi Tuhan awak ka pengidup kami Tuhan Jesus. Tu pengidup kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Nuan ti udah ngelepaska kami. Nuan ti udah membebaskan kami Tuhan. Nuan ti mai udah memerdeka ka pengidup kami Tuhan Jesus. Ari kami ti Tuhan Jesus ti kenggai ke nuan. Nyadi nembiak nuan, nyadi anak nuan Tuhan Jesus ti basa. Terima kasih Tuhan Jesus. Awak ka pengidup kami tu mega Tuhan Jesus. Oh terus nyadi ke berkat ngagai setiap orang ti ngelingi kami tu, ngagai bangsa kami, ngagai menua kami, enda ngagai komuniti kami Tuhan Jesus. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Awak ke penampak nuan terus mancal. Awak ka Tuhan Jesus mulia nuan terus nurun ba menua Malaysia, ba Sarawak, ba gerija nuan, indah ba setiap tubuh Kristus Tuhan. Apai, terima kasih. Awak ke nama nuan Tuhan Jesus dimulia ka. Terima kasih Tuhan, terima kasih Apai. Haleluya. Haleluya Apai. Malaysia empu nuan Apai. Malaysia empu nuan Tuhan. Semua kami ke ditu ya Tuhan, kami deka bersatu ati ya Tuhan. Nyerahka Malaysia empu nuan Tuhan. Nuan deka nyadi Raja segala raja, Tuhan segala Tuhan. Nuan deka duduk ba takhta Nuan, lalu Nuan deka merintah Malaysia ya Tuhan. Malaysia enggi Nuan, Malaysia empu Nuan ya Tuhan. Nadai Tuhan bukai, nadai petara bukai ti patut disembah tapi semina Nuan siko aja Tuhan. Tinggalkan sampi kami Tuhan. Pedak men setiap hati, setiap suara kami dinga men setiap suara kami. Ya ke diau ba Malaysia ya Tuhan. Setiap anak-anak nuan ti ngangau ke nuan ya Tuhan. Anak-anak nuan ti ngangau ke nuan ya Tuhan. Nuan deka ninga ke kami ya Tuhan. Nuan deka ninga ke kangau kami ya Tuhan. Oh haleluya Tuhan awak kemulia Nuan nurun atas Malaysia Tuhan. Oh haleluya Tuhan kami besampi revival deka nyadi ba Malaysia ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya curahkan Tuhan. Curahkan api Pentakosta Nuan ba, ba Malaysia ya Tuhan Yesus Kristus. Awak ke setiap bansa ya Tuhan, awak ke setiap suku ya Tuhan. Deka datai nyembah Nuan ya Tuhan. Deka meri ke pengidup sida ngagai Nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Awak ke sida nemu ya Tuhan. Semina Nuan siku aja ti patut disembah ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan. Haleluya ya Tuhan. Haleluya ya Tuhan. Oh keramanalabaya shiki taramanalabaya shaka taramaya sheke talabaya shata. Oh taramanalabaya shaka taramanalabaya shata da da da. Oh taramanalabaya shaka taramanalabaya narabada kasaka talabaya shaka talabaka. Hatalamanalabaya shaka taramanalabaya shanta ramaya shanta ramanalabaya shanta rabada da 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 shanta. Oh taramanalabaya shanta da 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 ya shaka tarabada ya shaka taranalabaya saka taramanalabaka shanta ra. Oh taramanalabaya shanta da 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 ka santa rabako suka taramaka shuku taramanalabaya shanta. Ataramanalabaya shaka taramanalabaya shanta ramanalabaya. Oh haleluya Pai kasih ke semua kami ti ba Malaysia ya Tuhan kasih ke negeri kami ya Tuhan kasih ke suku-suku bangsa ti ba Malaysia ya Tuhan Yesus Kristus Tuhan Nuan meda setiap jiwa ya Tuhan Nuan kasih ke setiap jiwa ya Tuhan Yesus Kristus Nya meh kerinduan Nuan ya Tuhan Yesus. Nuan deka meda setiap jiwa datai ngagai Nuan. Nuan deka meda ya Tuhan Yesus setiap jiwa ngangau ke Nuan Abba Father. Apai kami. Oh haleluya ti mulia. Oh haleluya Tuhan. Oh haleluya. Oh Roh Kudus bekerja meh Roh Kudus. Bekerja meh Roh Kudus ba Malaysia. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh rabaya shiki talamaya sha. Oh hataka shiki talamaya shanta kashante. Oh haleluya. Haleluya Apai. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih pengasih ke pengasihan Nuan. Pengasihan Nuan ti luar biasa, pengasihan Nuan ti amat besai. Ngagai setiap jiwa-jiwa ya Tuhan. Ba negeri Malaysia tu, ba menua Malaysia tu Tuhan. Terima kasih ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan kami nemu ya Tuhan. Tu memaya ya Tuhan. Tu memasa ti udah dipilih nuan ya Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Oh nuan deka nurun ke Oh api Pentakosta nuan ya Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Kebangunan rohani deka nyadi ba setiap negeri, ba setiap pelusuk ba Malaysia tu ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya nuan deka nguna ya Tuhan anak-anak nuan ti udah dipilih nuan ya Tuhan. Siapka ati sida ya Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Siap siapka semua jiwa-jiwa ti deka datai ya Tuhan Yesus Kristus dalam setiap kebangunan rohani ya Tuhan Yesus Kristus ti udah direncana ke ba negeri Malaysia tu, ti udah direncana ke ba Kuching, ti udah direncana ke ba ba Miri ya Tuhan Yesus, ba setiap pelusuk ba Sarawak ditu, ba Semenanjung ya Tuhan, ba Malaysia ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan. Terpuji meh nama nuan ya Tuhan. Mulia meh nama nuan ya Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Nuan deka mantai kemuliaan nuan. Nuan deka mandang kemuliaan nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Ba tengah-tengah ya Tuhan. Anak nuan maya sida bekumpul ya Tuhan. Maya semua anak nuan bekumpul muji serta nyembah nuan bersatu hati ya Tuhan. Ngemuliakan nama nuan ya Tuhan. Nuan deka mantai kemuliaan nuan ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan. Terpuji meh nama nuan ya Tuhan. Mulialah nama nuan ya Tuhan. Oh haleluya kami declare ya Tuhan. Kami deka meda ya Tuhan. Mayuh jiwa ya Tuhan. Ti beduyun-duyun datai ngagai kerajaan nuan ya Tuhan. Datai ngagai perintah nuan ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Oh haleluya ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan Yesus Kristus. Oh haleluya Tuhan, laban nuan udah ninga sampi kami ya Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Oh haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Amen. Haleluya Tuhan. Tuhan, ampun ke kami Tuhan, ampun ke bansa kami Tuhan. Ti enda nyembah nuan Allah Taala, ti ngeleseka nuan Tuhan. Ampunka bansa kami Tuhan, ti enggai nitihka nuan Allah Taala, ti beremainka nama nuan Tuhan. Laban Tuhan pengasih nuan Tuhan ba menua kami tu Allah Taala. Kami enggai sida deka kena tinggal Tuhan, kami deka sida Tuhan. Bendar-bendar mega Tuhan ngelala nuan Tuhan Jesus. Ampun ke sida Tuhan. Kami ngampun ke sida Tuhan. Kami secara personal Tuhan, kami ngampun ke sida Allah Taala. Ti ngelese ke nuan Allah Taala. Ti bermain ke nama nuan Tuhan. Oh ti ngelaban perintah nuan Allah Taala. Ti sengaja Tuhan ngaga kuasa pemetang ba pengidup sida ya Allah Taala. Kami ngampun ke sida ya Tuhan. Kami ngampun ke sida ya Tuhan. Anang tegal sida iya Allah Taala menua kami diukum Tuhan. Tang tegal Allah Taala pengasih enggau pengerindu nuan ti Tuhan ti nyadi juruselamat ke semua bansa Tuhan, ke semua bansa Tuhan. Menua Malaysia tu nyadi menua ti sungguh-sungguh luar biasa Tuhan. Pengampunan terjadi. Kami ngampun ke bala kami Tuhan, kami ngampun ke setiap utai ke digaga sida Tuhan. Kami ka ngetas ke sida iya Tuhan ari suasa pemetang Allah Taala. Oh Tuhan sida enda ditinggal sida ke di menua bayak ke ba rumah panjai bayak ke bedini sida iya gawa Allah Taala. Awak ke sida bebasa ke nuan Allah Taala. Awak ke ati sida iya letu Tuhan. Ukai ati ti sumbung utai ukai ati ti kiah Allah Taala enggau semua perengka pengidup sida iya Allah Taala. Tang sida iya Tuhan ngiga sapa ti meri sida iya Tuhan. Ngiga sapa ti meri sida iya seput Allah Taala. Oh Tuhan Jesus kami ngampun ke sida Tuhan baik ke sida ya salah petara dipilih sida ya Allah Taala. Oh baik ke sida nyembah petara bukai Allah Taala kami ngampun ke sida ya Tuhan laban pengasih nuan Allah Taala ba menua kami Malaysia tu Tuhan. Sempurna Tuhan, sempurna pengasihan nuan Allah Taala. Pengasih nuan penuh dengan pengampunan Allah Taala. Oh Tuhan Jesus aku besampi Tuhan. Awak ke semua roh-roh kuasa pemetang roh-roh oh, pemabuk Tuhan, roh-roh pemenci Allah Taala, roh-roh kepapas Tuhan. Oh roh ti oh, ngemeli ke orang Allah Taala awak ke roh tu Tuhan dalam nama Nuan Tuhan Jesus diangkat. ka oh Tuhan nadai agi idup dalam bansa-bansa kami Allah Taala. Oh Tuhan awak ke pengasihan ba menua kami Malaysia tu Tuhan. Amat nyadi Allah Taala. Oh segempung kami nyembah nuan Allah Taala. Oh Tuhan munyi ke semaya nuan tadi Allah Taala. Nuan ngiga orang ti nangi penuh enggau wisdom Allah Taala tang nangi ngasi ke nuan Allah Taala. Oh beri kami pemerintah-pemerintah kami ke bekenya mega Allah Taala. Oh Tuhan kami ngai ninggal ke sida ke bedau ngelala nuan Allah Taala. Tuhan jaga lindung semua penginjil-penginjil kami Allah Taala. Kami ngangau, kami nyebut nama sida Allah Taala, awak ke penginjil-penginjil tu Allah Taala. Diberi na kekuatan ti datai ari nuan Allah Taala, penemu dalam ti datai ari nuan Tuhan, pengasih ti datai ari nuan Tuhan, jaku ti datai ari nuan, kuasa roh ti datai ari nuan Allah Taala, mujizat-mujizat ti digaga nuan Tuhan, jaga leka jaku leka jaku nempu dikena sida Allah Taala. Sida datai Tuhan ngelawa Oh ngelawa bansa-bansa ke beda ngelala Nuan, ngelawa bansa-bansa ti enggai ngerima Nuan Allah Taala. Oh awakka sida Allah Taala ngayanka kuasa Jesus ti rimpu Allah Taala ba pengidup sida Tuhan. Oh Tuhan jaga lindung sida, jaga ruang bilik sida Allah Taala, jaga setiap kaban belayan sida ya Tuhan. Awak ku tu Tuhan nadai membebankan sida Allah Taala. Tang Tuhan sida ya Tuhan, oh bejalai dalam kasih Nuan, bejalai dalam kuasa Nuan Allah Taala, menjangkau semua segenap jiwa-jiwa kami kelebih agi ke ba menua kami Malaysia Tuhan. Bayak ke bansa-bansa bukai Allah Taala, bayak ke nyembah Petara bukai Allah Taala. Oh Tuhan sida deka nerima deka ngaku Tuhan Jesus Allah Taala ti disembah sida ya Tuhan Jesus. Oh Tuhan, ku besampi Tuhan awak ke mayuh mega generasi generasi baru Allah Taala. Oh deka nyadi bala penginjil, deka nyadi pastor Tuhan. Oh Tuhan sida enda mengejar reta dunia, Sida enda mengejar kemajuan aja Allah Taala tang sida ya Tuhan ngagai Tuhan ngagai perintah nuan begagai ke perintah nuan Allah Taala sida ya oh Tuhan angkat ke Tuhan the new, the new generation kami Tuhan awak ke sida ya Tuhan oh enda terpengaruh dengan kuasa dunia enda terpengaruh dengan kekayaan dunia tu Allah Taala dengan kemajuan dengan teknologi dengan media ba dunia aja Allah Taala tang tidak Tuhan malik ngagai nuan Tuhan bebasa ngagai nuan Allah Taala Nitih ke peneka nuan, Tuhan, beri-beri penemu dalam ti datai ari nuan ti ngasi ti nangi. Ti bisi ati rindu ke bansa, ti bisi ati rindu ke menua, Tuhan, ukai ke diri empu aja Allah Taala. Oh Tuhan, oh Tuhan Jesus, saup bala kami kitu Allah Taala, awak ke kami mega Allah Taala. Terus besampi Tuhan, awak ke kami nyadi ke chunto Tuhan. Awak ke kami nyadi ke mentor, awak ke kami Tuhan nyadi ke pengajar ba sida Allah Taala ti ngemai sida ya Tuhan nitih ke jalai nuan Allah Taala. Oh Tuhan aku besampi Tuhan ari menua kami di Sabah Sarawak enggau Semenanjung Allah Taala waka penginjil-penginjil nuan mayuh diangkat ke nuan Tuhan sekolah-sekolah injil nuan Tuhan deka nyadi sekolah injil ti luar biasa sekolah injil ti penuh dengan kuasa enggau mulia nuan Allah Taala oh Tuhan Jesus saup kami Tuhan dalam kesatuan kami Malaysia ti diberkat ke nuan Allah Taala nuan ngampun ke sida Tuhan nuan ngampun ke bala ti ngelaban nuan Tuhan. Kami ngampun ke sida ya Tuhan. Kami ngampun ke sida ya Tuhan. Oh, pengasihan besar ya Tuhan. Pengasihan besar. Pengerindu nampak menua kami itu besar. Kasihan sempurna Tuhan. Kasihan sempurna. Tidak terjangkau buat fikiran kami. Kasihan nadai teliah Allah Ta'ala. Kasihan nadai bercipiang Tuhan. Thank you Jesus. Haleluya Tuhan. Pengerindu nuan diandal ke kami Tuhan. Dalam nama Jesus. Amin. ngidupka bansa kami. Tuhan ngidupka menua kami. Tuhan ngidupka setiap suku-suku bansa ti ba menua Malaysia tu. Tuhan mayuh bala tetindas, mayuh bansa etnik ti tetindas, enda diperening, enda diperatika. Malam tu kami besampi, Tuhan turunka kuasa Nuan, turunka oh pengerindu Nuan ngagai sida iya mega. Laka semua bansa-bansa tu kami besampi ba Pesuh Semenanjung, bala-bala anak orang asli, oh sida ti merinsa, sida ti enda kena ati, sida ke diayah, sida ke diambil tanah, sida ke terampas hak sida iya. Tuhan kami besampi bisi orang ti ibuh ke sida iya. Iya nya Jesus empu nemu datai secara peribadi. Oh ngenatai ke jaku nuan ngagai sida iya Tuhan. Oh ngemata ke sida iya. Nyaga kepentingan sida iya Tuhan. Nyaga hak sida iya. Ngelindungi hak sida iya. Jesus lak ke sida iya mega diberdekakan ari runding sida iya. Oh runding sida ti takut. Oh runding sida ti terlalu baruh ba pengidup sida iya. Angkat ke pengidup iya. Kami besampi ngagai menyadi kami ba menua Sarawak, menyadi kami Penan. Oh Tuhan lak ke sida enda mening sida orang ti baruh. Tang Tuhan nuan ngangkat ke sida iya. Buai semua pemalu, buai semua kutukan, buai semua sumpah, buai semua utai ti nagang pemansang sida. Kami besampi malam tu kami sinu, kami rindu, kami sayau, kami sebagian ari sida iya Tuhan. Yes Tuhan, kami besampi. Oh lepas ke sida iya ari kungkung, ari belenggu, oh ari terlalu, oh Tuhan, merening sida nya orang ti nadai guna. Jesus saup angkat ke komuniti tu, angkat ke golongan etnik tu Tuhan. Haleluya. Kami mega besampi ke golongan orang ti datai ba menua kami. Oh baik ke sida nya orang Rohingya, baik ke nya orang Filipina, oh baik ke orang nya dini-dini tu ba menua kami Sarawak enda tetemu, enda dipeda kami, enda dikelala kami. Kami besampi kami nyambut sida iya jadi menyadi kami lebuh sida ngindik menua tu Tuhan. Lalu sida deka jadi ke berekat, sida iya diberkati, sida iya mega oh Tuhan orang ti digaga nuan, orang ti ditempa nuan. Nya alai kami besampi lak ke mata sida tebuka mega nerima Injil nuan lebuh Injil nya datai ngagai pengidup sida iya. Jesus. Oh, kami nyadi oh Tuhan gereja ti concern. Gereja ti ngambi berat tentang orang bukai Tuhan. Oh, orang ti ngelingi kami, orang ti enda dikelala kami, orang ti dikenggai ke orang bukai. Kami besampi. Oh, alaka hati kami terbuka nyambut, nerima lalu rindu ke sida yang nadai bebagi. Jesus. Kerana kami nemu Tuhan. Kerana orang ti enda dikelala datai. Orang ti ngembuan personality ti enda sama enggau kami datai tama gereja kami. Orang ti enda sama tuju enggau juluk ati kami datai tang sida iya deka ninga berita manah nuan. Nya alai Tuhan ditu Tuhan lak ke sida iya ngelala nuan. Ditu Tuhan lak ke sida mega dilayani. Ditu lak ke sida mega mengasai ke pengasih nuan. Lalu gereja tu muka diri empu iya. Ketuai kami muka diri empu sida iya. Oh nyambut orang ti enda sama penemu. Oh tang oh Tuhan tang rindu ka Allah Taala. Oh tang ngiga peneka nuan, ngiga perintah nuan. Siap ka tubuh nuan ti besai tu Tuhan nyambut utai ti berbeza. Utai ti enda semunga tengah suar unding te pengidup kami. Oh Tuhan stretch out. Tuhan kami besampi laka kami nerima sida iya seada-adanya. Jesus, terima kasih Tuhan. Haleluya. Yes Lord. Terima kasih malam tu. Puji ke nama Tuhan. Kami nyadang. Oh, utai ti enda kala dipeda mata kami. Utai kena masuk runding kami. Kadang-kadang utai nya tama ngagai gereja Tuhan. Dan kami besampi lebuh sida datai ditu, sida yang dilayani. Sida dikerinduka, sida diajar, sida dibentuk, sida nyadi orang ti baru Tuhan angkat lalu kering agi enggau Nuan. Jesus, terima kasih. Puji ke nama Nuan malam tu. Haleluya. Jesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Amin. Amin. Gambaran ti datai ngagai sharing tadi iya nya Jesus baka sungai. Sungai ti perenching baka lebuh ada panchal oleh mata mata, mata panas, sungai ti perenching. Lalu uh, uh, pengasai ya diasai ke lalu kitai dipanchal oleh mulia nya lalu terus perenching. Ya lalu uh, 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 nya utai ti nama nya perenching nembiak Allah Taala ba seluruh menua Malaysia tu. Lalu ku ngasai kita deka belagu-lagu nya baru Malaysia diempu nuan. Ya, ba endur tu. Ya, lagu nya tadi, okey. Malaysia diempu nuan. Dan Begitu diatu dimuliakan Begitu diatu ditinggikan Tuhan surga bumi diberi penghidup Malaysia diempu nuan Baditu diatu dimuliakan Baditu diatu ditinggikan Tuhan surga bumi diberi penghidup Malaysia diempu Tuhan Malaysia diempu Malaysia diempu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Oh cukup manah Tuhan. Oh Tuhan. Merdeka Tuhan. Merdeka. Merdeka Tuhan. Oh nyak meh Tuhan. Leka jaku. Tedinga kami lebuh kami ada sampai ke sehari itu Tuhan. Kami ninga reti jaku merdeka. Oh merdeka tu Tuhan. Oh kami nemu Tuhan. Tu meri kami pengelepas Tuhan. Meri kami merintah ruang negara kami empu Tuhan. Meri kami ngatur ke penghidup dalam negara kami empu Tuhan. Kami nadai ke diperintah, nadai ke nyadi ulun orang Tuhan. Ang bakenyak mega Tuhan dalam penghidup kerohanian kami Tuhan. Haleluya. Ba penghidup kerohanian kami Tuhan. Awak ke kami Tuhan. Kami ngasai ke kemerdekaan Tuhan. Kami dimerdekakan Tuhan. Ba penghidup kami. Ba hati kami. Ba runding kami. Kami dekat ngasai ke jiwa ti merdeka Tuhan. Ngasai jiwa tu dah dilepas ke nuan Tuhan. Ketegal mati anak nuan Jesus Kristus sebagai regang. Kami ngasai ke kemerdekaan Tuhan. Dia tu Tuhan. Kami dekat ngena kemerdekaan Tuhan. Merdeka dalam penghidup kami. Runding kami tidak ditancang lagi Tuhan. Penghidup kami tidak ditancang lagi Tuhan. Oh lebuh kami pulai rindu tu Tuhan. Kami belelak Tuhan. Dia kami dekat ngasai ke pengelantang Tuhan tidak datai rinduan. Kami dekat ngasai ke jiwa ti betul-betul ti beramai-amai merdeka Tuhan di dalam nuan. Oh Tuhan Yesus. Kami bersampi Tuhan. Oh waktu kami terus dilepas ke nuan Tuhan. Terus dibebas ke nuan Tuhan. Ari semua tancang kuasa pemetang. Ari semua tancang kuasa runding kami empu Tuhan. Ari semua tancang kuasa kuasa dekat ngelabuh dekat ngeruntuh ke kami Tuhan. Ari kuasa dekat ngencuri kami Tuhan. Oh terima kasih ya Tuhan. Laban nuan bisinya di kepun. Lalau alai kami berpegai Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Aku bersampi Tuhan. Nyerah ke segenap program tidak kerja kami sepanjang minggu untuk ngajarin Tuhan. Oh bahkan nembiak te benung program Tuhan DBS Tuhan. Awak kenuan nurun ke Roh Kudus nuan Tuhan. Bala melikat nuan Tuhan. Nyadi ke penyaup sidak yapai. Awak ke sidak terus diiri nuan gau penemu gau penau. Diberi nuan pengering gau pengerai. Oh awak kelebuah kemnya terjadi Tuhan. Dia kerja adiah nuan Tuhan. Dekat terjadi dalam kehidupan senap ikut bala nembiak kami apai. Oh Tuhan aku bersampi Tuhan. Nyerahka semua gempuru tiap-tiap hari lima Tuhan. Lalu pastor ti bekunsi hari lima mega Tuhan. Awakka Nuan ngiri segenap iku kami Tuhan enggau pemaik ti datai ari Nuan. Nuan ngiri kami enggau penemu ti datai ari Nuan. Nuan ngiring ngembing kami. Nuan meh nyadika tampak enggau terang dalam pengidup kami Apai. Oh baka nya enggau hari minggu Tuhan. Nuan deka semampai enggau kami. Bayak dini endur, bayak nama utai ti dikereja kami, awakka nya terus kena kami ngemuliaka nama Nuan. Terima kasih Apai kami di surga. Pemulai kami tu awak kena merkat ke Tuhan, awak kami datai enggau selamat, pulai enggau selamat agai endur ti dituju kami lalu kami belelak Tuhan nama nuan deka nyadi ke Tuhan ubat tinduk kena kami tinduk belelak ti chukup malam tu Apai nuan deka ngibun kami. Terima kasih Apai kami di surga dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus kami semua udah besampi. Amen.